Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Misbah di channelnya Gopog. Anjay. Oke, langsung saja saya akan mereview sebuah backpack dari apa? Ini dia, dari Pispal. Oke, Pispal ini asli dari Bandung ya guys. Ini made in Indonesia. Sebelum kita unboxing ini backpacknya, saya beli dari Shopee, dari apa? Langsung dari Pispalnya, nggak pakai reseller. Jadi harganya totalnya semua jadi 546.000 ya. Itu gak lagi diskon soalnya guys. Oke, kita langsung aja buka, langsung unboxing. Ini tapi kalau dilihat dari ininya bagus ya, paketannya. Langsung buka ya. Oke, membuka gampang banget bukanya. Di sini ada tulisan Curious Story. Nah, berarti ini mungkin cerita dari si backpack ini, dari Pispal. Oke, langsung buka. Jeng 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 jeng. Nah, ini dia gambaran. Bagus banget ya, dibungkus lagi. Dari bungkusannya bagus tuh, rapi, kayaknya bagus banget nih. Oke, kita langsung buka lagi. Di sini ada tulisan lagi Pispal lagi ya. Oke, sabar guys. Oke, ini dia. Wes, mantap, lihat nih, Pispal. Pispal ada ininya juga, Pispal juga, ini logonya Pispal. Oke, kalau dari bahannya solid bangetnya ini guys, mantap, kelihatan mewah banget nih. Dan dari apa, webbing yang di pinggir di tali ininya bagus juga nih, sama seperti backpack biasanya gitu, bagus banget. Oke, kita langsung aja abrik. Dari kualitas bagus banget lah, kalau cek orang Sunda mah halus pisan, HD lah karena. Oke, bagus tuh, ada busa-busanya, ada parasi warna. Dari sini ada warna merah, sama ininya maduin warna merah. Langsung aja kita buka-buka ya guys. Ya, ini di sini ada kantongnya buat dompet, buat apa gitu. Di sini juga ada lagi kantong lagi, sama ini beda ya, yang ini di bawahnya, yang ini di atasnya nih, jadi beda tapi sama di atas. Oke, langsung yang di depannya ini buat naro apa ya, kacamata yang kayak gitu. Pinggirannya kita lihat, di sini bisa, ini ada kantongnya lagi nih di sini, bagus ya. Bawahnya harus diinin dulu guys, bisa dikecil, dibesarin ya. Dan di sini ada kantong lagi. Ini si kantong ini jadi masuk langsung ke dalam nih. Ini buat naro baju, bisa buat naro topi. Di pinggiran sini juga ada, sama ini tuh juga sama, cuman beda lagi ya, beda lubangnya lagi. Yang ini enggak langsung ke dalam, yang ini langsung ke dalam nih, tuh langsung ke dalam. Langsung aja yang paling besarnya nih, ini bisa buat naro laptop kalian tuh, ada. Mantap nih. Dan di sini ada Pispal dan bendera Indonesia. Ini mungkin ya apa ya, ya di pembuatan ini, kayaknya pembuatan tanggal 1 bulan 7 2019. Ini enak banget ya, empuk banget tuh, terasa banget. Di sini juga sama kantong yang di pinggirnya.
Dan di sini ada Beres. lagi kantong lagi. Nah, ini yang tadi buat naruh laptop bisa langsung ke dalam sini ya. Nah, langsung ke dalam. Oke. Dan dari ininya bagus ya, empuk banget, buat jalan-jalan enak ya, enak banget nih, empuk, lumayan, mantap banget nih dari Pispal, kokoh, mantap. Oke, begitu saja dari saya mereview tas Pispal asli Bandung, made in Indonesia. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha bae batang ruang modal